Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ҫӗнӗ шкула кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ ҫӗрпӳсем. Ҫак хулара ӑс пухакансен йышӗ пысӑк пулнӑран ачасене кӑнтӑрла хыҫҫӑн та пӗлӳ пама тивнӗ. Малашне пӗрремӗш тата иккӗмӗш вӑтам шкулсенче вӗренекенсем тӑвӑрланса пурӑнмалла пулмӗ. Чӗре айӗнче тӗвӗленнӗ ачи ҫураласса амӑшӗ 9 уйӑх кӗтсе пурӑнать. Ҫӗрпӳсем те Михаил Силантьев ячӗпе хисепленекен шкулӑн ҫӗнӗ ҫурчӗ хӑпарса ҫитиччен 9 уйӑх кӗтсе пурӑннӑ. Паян пине яхӑн ачана йышӑнакан шкул хатӗрпе пӗрех. Ҫӗрпӳ хулин кӑнтӑр микрорайонӗнче пурӑнакансем те, Рункӑ, Виҫпӳрт, Михайловка салисенчен килекен ачасем те вӗренӗҫ хӑтлӑ ҫутӑ классенче. 200 ҫулхи кивелсе кайнӑ ҫуртран вӗсем ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче куҫма пултарӗҫ. Виҫӗ ҫуртран тӑракан виҫӗ хутлӑ пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ пӗрремӗш класа килме ӗмӗтленекенсемшӗн уйрӑмах хаклӑ. Ҫакна ӑнланнӑ пекех сӑнав хатӗрӗсем те ачасен кун йӗркине куҫ шӑрҫи пек тимлеме сыхӑ тӑраҫҫӗ. Вӗсен тимлӗхӗнче 28 миллион тенкӗлӗх туяннӑ сӗтел-пукан, спортзалпа лабораторисенче усӑ курмалли хатӗр-хӗтӗр тата ытти те. 529 миллион тенкӗпе хӑтланӑ 21 004 метр лаптӑкра сыхламалӑх мул пур. Ҫӗрпӳсен шкулӗ ҫӗнӗ пурнӑҫ уттипе тан пулнине Раҫҫей Патшалӑх Думинче вӗрентӳ ӗҫне тимлекен Алена Аршинова депутат палӑртрӗ. Мы сейчас Патшалӑх Думин депутачӗсем халӗ пурте вырӑнти лару-тӑрупа паллашмалӑх регионсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Ача пахчисене ҫӳрекенсен, шкул ачисен сывлӑхӗпе пурнӑҫне хӑрушсӑртарах тӑвас тӗллевпе мӗн тумаллине тӗпчеҫҫӗ. Тӗрлӗ тӑрӑхри меслетсене шута илсен вӗрентӳ стандарчӗсене улӑштармалла е ҫук паллӑ пулать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров.